Pin Sou 187 wuov pin saauv mienh, ninh nyei zaang nyei naaiv ga'ndiev da'faam zaang. Zaangc jieqv gorngv Aalon nyei dorn, da'yietv yiemc. Naaiv se Aalon caux Mose nyei ziex doic mienh doic. Mose yiem Sinaai Mbong Ziouv caux ninh gorngv waac nyei ziangh hoc. Da'nyeic yiemc. Aalon nyei dorn nyei mbuox maaih hnangv naaiv. Dorn-hlo heuc Naadapc, yaac maaih Aa^mbi^hu, E^le^aa^saa caux I^taa^maa. Da'faam yiemc. Naaiv se Aalon nyei dorn nyei mbuox, dongh Mose longc youh orn daaih zoux sai mienh, paaiv zoux sai mienh nyei gong. Da'feix yiemc. Mv baac yiem Sinaai Deic-Bung-Huaang wuov zanc, naaiv Naadapc caux Aa^mbi^hu longc maiv maaih leiz longc nyei douz ziec bun Ziouv ziouc zuqc yiem Ziouv nyei nza'hmien daic mi'aqv. Ninh mbuo maiv maaih dorn-jueiv. Hnangv naaic, Aalon ziangh jienv nyei mbienv nzuonx bung oc. Ziangh hoc kungx maaih E^le^aa^saa hnangv caux I^taa^maa zoux sai mienh nyei gong hnangv. Nzaangc jieqv. Paaiv Lewi Mienh tengx sai mienh. Ziouv aengx gorngv mbuox Mose, Oix zuqc dorh Lewi Fingx daaih jiu bun Aalon sai mienh weic tengx ninh. Ninh mbuo oix zuqc yiem wuic buangh nyei ndopv-liuh weic Aalon yaac weic zuangx baeqc fingx zoux ndopv-liuh nyei gong. Ninh mbuo oix zuqc goux wuic buangh ndopv-liuh nyei yietc zungv jaa-sic yaac weic I^saa^laa^en Mienh zoux ndopv-liuh nyei gong. Oix zuqc zorqv Lewi Mienh jiu bun Aalon caux ninh nyei dorn mbuo yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx, se dongh naaiv deix oix zuqc jiu nzengc bun Aalon. Oix zuqc Orn Aalon caux ninh nyei dorn mbuo zoux sai mienh nyei gong. Cuotv liuz naaiv deix, maaih haaix dauh mingh fatv singx dinc, wuov dauh oix zuqc daix daic. Ziouv yaac gorngv mbuox Mose, Yiem I^saa^laa^en nyei zuangx mienh gu'nyuoz yie ginv cuotv Lewi Mienh weic div I^saa^laa^en nyei yietc zungv m'sieqv dorn yungz nyei dauh dauh dorn. Lewi Mienh benx yie nyei, weic zuqc dauh dauh dorn la'gauv benx yie nyei. Yiem I^yipv Deic-Bung yie daix nouh mouz dauh dorn la'gauv wuov zanc, yie ginv cuotv liemh mienh liemh saeng-kuv nyei dauh dauh dorn benx nzengc yie nyei. Ninh mbuo oix zuqc benx yie nyei. Yie se Ziouv. Nzaangc Jieqv. Faaux Lewi Mienh nyei mienh houz. Ziouv gorngv mbuox Mose, Oix zuqc saauv Lewi Mienh ziux ninh mbuo nyei bung-buonc, ziux ninh mbuo nyei mienh buonc da'faanh buangv hlaax faaux maengx nyei m'jangc dorn. Oix zuqc saauv nzengc. Mose ziouc ei jienv Ziouv nyei waac saauv ninh mbuo hnangv Ziouv paaiv ninh zoux nor. Naaiv se Lewi nyei dorn nyei mbuox maaih Geso, Kohaatc caux Me^laa^li. Faaux naaiv gu'nguaaic oc. Geso nyei dorn ziux ninh mbuo nyei bung-buonc maaih Libnaa caux Si^me^i Mienh. Kohaatc nyei dorn ziux ninh mbuo nyei bung-buonc maaih Aa^lam, Itc^haa, He^mbo^lon caux U^si^en Mienh. Me^laa^li nyei dorn ziux ninh mbuo nyei bung-buonc benx Maali caux Musi Mienh. Naaiv se Lewi Fingx ziux ninh mbuo nyei bungx buonc. 21, Geso nyei bungx buonc se Libni caux Si^me^i Mienh. Naaiv se Geso Mienh nyei bungx buonc. 22, yiem yietc hlaax baaux maengx nyei m'jangc dorn yietc zungv maaih 7500 dauh. 23, Gesom Mienh nyei bungx buonc oix zuqc corng ganh nyei ndopv-liuh nyei wuic buangh nyei ndopv-liuh nqa'haav maengx fai bung wuov. 24, Laa^en nyei dorn, E^li^yaa^yetv, Sapc zoux Geso Mienh nyei bungx buonc. Bieiv zeiv. 25, yiem wuic buangh ndopv-liuh Geso Mienh oix zuqc goux gomv ndopv-liuh gu'nyuoz wuov yiemc caux ga'nyiec wuov yiemc, aengx goux gomv gu'nguaaic nyei ndopv bieqc wuic buangh ndopv-liuh nyei mbaeqc gaengh ndie. 26, weih gormx ndopv-liuh caux ziec-dorngh mbaeqc laatc caux mbaeqc laatc gaengh nyei ndie, liemh hlaang aengx caux naaiv buoqv ga'naaiv yietc zungv se ninh mbuo oix zuqc liuc leiz. 27, Ko^haatc nyei bungx buonc maaih Aa^lam, Ipc^haa, He^mbo^lon caux U^si^en Mienh. Naaiv se Ko^haatc Mienh nyei bungx buonc. 28, yiem yietc hlaax faaux maengx nyei yietc zungv m'jangc dorn maaih 1600 dauh. Ko^haatc Mienh nyei gong. Oix zuqc goux singx dinc. 29, Ko^haatc Mienh nyei bungx buonc oix zuqc corng ganh nyei ndopv-liuh yiem wuic buangh ndopv-liuh nyei naamh bung maengx. 30, U^si^en nyei dorn, E^li^aa^faa, zoux Ko^haatc Mienh nyei bungx buonc. Bieiv zeiv feix. 31, Ninh mbuo oix zuqc goux Laengz Ngaengc Waac Faang dieh dangh-jaax ziec-dorngh caux bun buov hungh, doqc nzunc norm dorngx, yie bungx ndortv mingh. Ninh mbuo oix zuqc goux Laengz Ngaengc Waac Faang dieh dangh-jaax ziec-dorngh caux buov hungh dieh, aengx caux yietc zungv yiem singx dinc longc nyei jaa-sic liemh mbaeqc gaengh ndie da'faanh naaiv. Da'faanh bungx ga'naaiv liemh, bungx ga'naaiv qiemx longc nyei yietc zungv se yiem ninh mbuo liuc leiz nzengc. 32. Maaih Aalon sai mienh nyei dorn, E^le^aa^saa, zoux Lewi Mienh gauh hlo jiex nyei bieiv zeiv, yaac gunv goux singx dinc wuov deix mienh. 33. Me^laa^li nyei bung-buonc maaih Maali caux Musi Mienh. Naaiv se Me^laa^li Mienh nyei bung-buonc. 34. Yiem yietc hlaax faaux maengx nyei m'jangc dorn yietc zungv maaih 6200 dauh. 35. Aa^mbi^haa^li nyei dorn, Su^li^en, zoux Me^laa^li Mienh nyei bung-buonc bieiv zeiv. Ninh mbuo oix zuqc corng ganh nyei ndopv-liuh yiem wuic buangh ndopv-liuh nyei baqv bung maengx. 36. Paaiv bun Me^laa^li Mienh zoux nyei gong se oix zuqc goux ndopv-liuh nyei qorng, gungh-gaangh ndiangx, dongh liepc, tapv, dongh tapv caux yietc zungv zoux qorng nyei ga'naaiv. Da'faanh naaiv buoqv ga'naaiv qiemx longc nyei nyungc-nyungc se yiem ninh mbuo liuc leiz. 37. Liemh laatc dongc laatc nyei tapv, topv, tapv, mborng ndau corng laatc ndie nyei dongc caux hlaang yaac oix zuqc goux. 38. Mose caux Aalon caux Aalon nyei dorn mbuo oix zuqc corng ganh nyei ndopv-liuh yiem zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh nyei dong bung maengx. Mba'hnoi cuotv wuov bung se yiem wuic buangh nyei ndopv-liuh nza'hmien. Ninh mbuo oix zuqc weic I^saa^laa^en Mienh goux singx dinc cuotv liuz. Naaiv deix haaix dauh mingh fatv singx dinc oix zuqc daix daic. 39. Mose caux Aalon ei Ziouv paaiv nyei waac saauv Lewi Mienh ziux bung-buonc, dauh dauh buangv hlaax faaux maengx nyei m'jangc dorn yietc zungv maaih 22000 dauh. Zaangc Jieqv. Lewi Mienh div I^saa^laa^en Mienh nyei dorn-la'gauv. 40. Ziouv gorngv mbuox Mose, Oix zuqc saauv nzengc I^saa^laa^en Mienh yungz daaih buangv hlaax faaux maengx nyei dauh dauh dorn. Oix zuqc fiev jienv mouz dauh nyei mbuox. 41. Meih mbuo oix zuqc ginv Lewi Mienh bun yie weic div I^saa^laa^en Mienh yungz nyei yietc zungv dauh dauh dorn. Lewi Mienh nyei saeng-kuv yaac oix zuqc longc div I^saa^laa^en Mienh nyei yietc zungv saeng-kuv njiec nyei dauh toi dorn. Yie se Ziouv. Mose ziouc ziux Ziouv paaiv nyei waac saauv nzengc I^saa^laa^en nyei zuangx mienh yungz nyei dauh dauh dorn. 43. Ziux faaux mbuox nyei soux mouc maaih 22773 dauh, yietc hlaax faaux maengx nyei dauh dauh dorn. 44. Ziouv aengx gorngv mbuox Mose, 45. Oix zuqc zorqv Lewi Mienh fungx bun yie div I^saa^laa^en Mienh yungz nyei yietc zungv dorn-la'gauv, yaac longc Lewi Mienh nyei saeng-kuv div I^saa^laa^en Mienh nyei saeng-kuv. Lewi Mienh oix zuqc benx yie nyei. Yie se Ziouv. 46. I^saa^laa^en Mienh nyei dorn-la'gauv gauh camv Lewi Mienh nyei 273 dauh. Zengc njiec naaiv deix oix zuqc zuoqc. 47. Yietc dauh oix zuqc cuotv yietc lungz baamh-zinh nyaanh ziux singx dinc dingc daaih nyei hniev dauh. 48. Luoqc, zuoqc nzengc njiec, nzengc njiec naaiv deix mienh nyei nyaanh oix zuqc jiu bun Aalon caux ninh nyei dorn mbuo. 49. Mose ziouc saauv dongh Lewi Mienh div liuz nzengc njiec wuov deix I^saa^laa^en Mienh nyei zuoqc mienh nyaanh. 50. Yiem I^saa^laa^en Mienh nyei dorn-la'gauv ninh duqv nduoh joih 25 longx nyaanh. Ziux singx dinc dingc daaih nyei hniev-daauh. 51. Mose ziouc ziux Ziouv paaiv nyei waac zorqv naaiv deix zuoqc mienh nyei nyaanh fungx bun Aalon caux ninh nyei dorn mbuo. Naaiv se Saauv Mienh Sou. Tin-Hungh mbuox wuov Mose saauv, jangx ninh saauv I^saa^laa^en Mienh, zaang ninh saauv wuov Lewi Mienh. Liuz, tov meih mbuo longc hnyouv tengx yie chia sẻ oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Dongh meih mbuo tengx yie chia sẻ nyei mienh, Tin-Hungh ceix cong-mengh ceix fuqv bun meih mbuo oc.